Ӟечбуресь, студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Можгаын висисьёслэн йылэмзылэн мугез. Куронъёсты тӥясь ужбергатӥсьёслэсь ужзэс уретон, кутыны чаклам вань капчиятонъёс сярысь вераз элькунлэн тӧроез. Пичи Пурга ёросын та нуналъёсы подрядчикъёс «Большой ремонт» программая чаклам ужъёс борды кутскыны кулэ. Татын соосты витё ньыль объектъёсын. Удмуртиысь призывникъёс та нуналъёсы эмкомиссиез ортчыны кутскизы. Туэ тулыс призыв бергес кутскиз, ожгар частьёсы пиос инвожое гинэ вуозы. Нош йӧскалык библиотека дано лыдӟись нимен пусъем муртъёсты шараяз. 39 дано лыдӟисьёс вӧзы туэ эшшо кыкез ватсаськизы на. Коронавирусэн черлан 22 выль учыръёс шараямын вал берло уй-нунал ӵоже Удмуртиын. Висисьёс шараямын Ижкарын, Можгаын, Балезино, Яр, Дэри, Алнаш, Эгра ёросъёсын. Черламъёс пӧлын элькунлэн тӧроез но. Со сярысь Александр Бречалов вераз арнялы быдэ ортчытъяськись меӵак эфираз. Я продолжаю работать в режиме самоизоляции, нахожусь под наблюдением врачей, выполняю все рекомендации. К настоящему моменту повода для того, чтобы взять больничный или тем более госпитализироваться, нет, поэтому продолжаю работать. Нош оглом югдурез басьтоно ке, Удмуртия Приволжск федерал округысь улосъёс пӧлын висисьёслэн лыдзыя берпуметӥ интыын, пусйиз элькун тӧро. Нош бурмем адямиосъя ньылетӥын. Туннэ 361-ез улосчимы через вормиз ни. Но выль висисьёслэн лыдпус уг кулэ куартолэзь праздникъёслы луыса. Улосчиосмы кышкытлыклэсь утиськон куронъёсты ӧз чаклалэ. Элькун тӧро та мугъёсын ингерӟа Можгаын висисьёслэсь йылэм лыдзэс. Соос татын арня куспын 9-ысь 38-озь будӥзы. Вспышка от одного человека, его нет, нельзя винить. Это было без практически симптомов, лёгкое ОРВИ, без температуры. Он 8 дней в таком состоянии работал, заразил супругу, а вот супруга уже заболела тяжело. Ну а за 8 дней круг оказался контактных и от него, и от супруги очень большой. Так тоже случается. Нош капчиятонъёс сярысь верано ке, туннэ нуналысен ветлыны лэземын шайвылъёсы. Арня пумозь пуктэт кутэмын луоз вузкаронъёсъя, спортогетъёсъя. Сейчас мы готовы перейти к снятию ограничения на торговлю непродовольственными товарами в объектах, общая площадь которых не превышает 800 квадратных метров, а также к снятию ограничений в отношении деятельности отдельных образовательных организаций. Мы приняли решение о возобновлении работы организаций в сфере спорта высших достижений. Большинство из нас с вами совмещают спорт с основной работой, но для тех, кто занимается этим профессионально, это такая же нормальная работа, как и для нас. Мукетыз вамыш: югдур огсыр возиськиз ке, фитнес но тренажёрный залъёс усьтӥськозы, оскытӥз элькун тӧро. Но соин ӵош вирус кышкытлыклэсь утиськон куронъёсты быдэстонлэсь палэнскись ужбергатӥсьёс, предприятиос ворсамын луозы. Бречалов пусйиз, туж трос юанъёс покчи ужбергатон арлы, ӵапак татын куронъёс уг быдэстӥсько. Соин валче та арня вискын уретэмын вал кӧня ке предпринимательёслэн ужзы, кылсярысь, адямиослэн доразы сиён-юон вуттӥсь огазеяськонлэн. Лена Слесарева, «Иворъёс». Туннэ шаерамы 2000 пала врачъёс коронавирусэн висисьёсты эскерон но эмъян бордын тыршо. Ваньзы соос уждунзы борды ватсаса коньдон басьтыны кулэ. Тазалыкез утёнъя элькун министр Георгий Щербак оскытӥз, эмчиос оштолэзь понна тыриськонъёсты басьтӥзы ини. Та нуналъёсы куартолэзья выплатаосты лыдъяло. Первый транш по выплате медицинским работникам, он был осуществлён. В ходе разъяснений, которые проводились на федеральном уровне, были осуществлены доначисления и донаплаты нашим сотрудникам. На сегодняшний день мы эту работу активно продолжаем. Есть вопросы со стороны медицинских работников и немедицинских работников, кто участвует в этой работе. Поэтому на сегодняшний день мы в тесном контакте, в том числе и с органами, осуществляющими надзор за начислениями, и с прокуратурой, и со Следственным комитетом. Вераны кулэ, туннэ элькунысь эмъяськонниосы вазиськыны луэ ӝегатскытэк сётоно неотложной юрттэтлы. Азьло сямен ик эмъясько сюлэм но пуктос висёнъёсын адямиос. Нимысьтыз саклык висъяське хронической черъёсын курадӟись муртъёслы. Соослы секыт луэ ке, одно стационаре интыяло. Нош внебольничной пневмониен котькуд адямиез коронавируслы эскеро. Нош сюлэм висёнъёсын курадӟись адямиос дунтэк эмъюм басьто. Туэ та юрттэтлы федерал бюджетысь 150 миллион манет висъямын. Эмчиос пусъё, сюлмын операциос ортчем адямиослы, инфаркт яке инсульт пыр потэмъёслы висён медам берытскы шуыса, нырысетӥ арзэ одно ик эмъюм юоно. Нош туннэ пандемия вакыт кулэяськисьёслы эмъюмъёсты волонтёръёс вурто. Соослэсь юрттэт басьтон понна улон интыя поликлиникае жингыртоно яке ас сярысьтыд ивор келяно. Йылпумъяськиз «Земский учитель» ӵектосэ пыриськыны мылкыд карисьёслэсь куриськонъёссэс кутон. Дышетонъя элькун министерстволэн ивортэмезъя, ужкагазъёссэс 70 педагогъёс келязы. Вераны кулэ, шаерамы ужаны лыктыны дась Краснодарск, Пермь, Хабаровск, Ульяновск, Кировск но трос мукет улосъёсысь дышетӥсьёс. Вормисьёс тодмо луозы 20-тӥ инвожо бере. Экспертъёс ӵапак та нуналъёс ужалозы. Туннэ ӵектослы 14 миллион манет висъямын. Озьы бере, проектэ пыриськыны мылкыд карем 70 дышетӥсьёс пӧлысь быръемын луоз 14-ез гинэ. Пичи Пурга ёросын та нуналъёсы подрядчикъёс «Большой ремонт» программая чаклам ужъёс борды кутскыны кулэ. Туэ татын ньыль объектсы. Лэсьтӥсьёсты возьмало ёрос центрысь «Колокольчик» нылпи садын но. Тани милям вань таӵе интыосмы, кытын кулэ трубаосты воштыны полностью, быдэсак. Татын та трубаосысь ву вия, и буяса тае толкез тоже ӧвӧл ини. Потому что ву весь вия, трубаос вужесь. Сузяны-буяны толкез ӧвӧл ни. Шуныт сётӥсь гумыос та интыын сисьмыны кутскемын. Юрт 1976-тӥ арын ӝутэмын. Со дырысен нылпи садын отоплениен герӟаськем рос-прос ужъёс одӥг пол но ортчемын ӧвӧл. Ремонтировать-то, конечно, соосты, куке милям проблема кылдэ, но всё-таки воштыса умойгес луысал. То одӥг группаын вияны кутске, то мукет группаын, кытын ке но ремонтировать но уг луы ни, озьы ик кылле ни со. Но юртын шуныт возиське, верало садын ужасьёс. Куронъёслэн тупатэм температураез татын возьыны быгато ик. Но 44 ар ӵоже сылӥсь юрт рос-прос выльдэмез кулэ каре. У нас были проблемы с фрагментом стены, частично стена была аварийная, на сегодня стена полностью восстановлена. У нас были проблемы с сантехникой, с оборудованием водопроводным и канализационным. В 2018 году оно полностью поменяно, у нас оно совершенно новое. Нош туэ «Большой ремонт» элькун программа чотын лэсьтӥськисьёс басьтӥськозы шуныт сётон сӧзнэтэз воштон борды. Туэ асьме районын ньыль объект ремонтироваться карыны малпаське. Со детский садик «Колокольчик», первая школа Пургаын, Иваново-Самарская школа, липетсэ воштӥськом, и уромын капитальный ремонт школа лэсьтӥськом. Ваньмызэ валэс 4 миллион, 4 но ӝыны миллион суммаез. Мим «Большой ремонт» программа улсын Пичи Пурга ёросын 30 миллион манет тыр 25 юртъёс выльдэмын вал. Воштӥзы укноосты, липетъёсты, отмосткаосты, но уж тырмыт на, верало администрациын. Милям 24 арозь гожтэмын список объектов, кытын ваньмыз запланировать каремын, вань ремонтъёс, кыӵе мар конструкцизэ воштоно. Со списокын 30-лэсь уногес объектъёс. Али лэсьтӥське первоочередной объектъёс, кудӥз уже алама тани туннэ ик лэсьтоно сое. А со списокын 24 арозь асьмелэн пыртэмын сыӵе объектъёс, кудӥз уже не первостепенный, шуом-а, мар-а соос. Текущий плановый ремонт. Туэлы чаклам объектъёсы подрядчикъёс та нуналъёсы вуозы ни. Вань ужъёс сӥзьылозь йылпумъяськыны кулэ. Елена Слесарева, Татьяна Трофимова, Александр Широбоков, «Иворъёс». Нош Ижкарысь управляющий компаниослы юртъёсты чылкытатыны но суретъёс басьтыны быдтэм уксёзэс берыктозы. Субсидия басьтозы оштолэзе юртъёссэс арнялы быдтэ утялтылэм компаниос. Уксё басьтон понна куриськон келяно Ижкар администрацилэн ЖКХ-я управленияз. Тодады вайтом, Удмуртиысь каръёсысь тросаз улон юртъёсын дезинфекция ортчытэмын вал. Коркаосты сяна чылкытато азбаръёсты, дугдылонъёсты, транспортэз. Ар кутсконысен 100-лэсь ятыр кат тӥян учыръёс пусъемын чугун сюрес вылтӥ быдэ вуымтэос пӧлын. Вот смотри, такие штучки есть, настил называется, видел? Вот только по ним можно и по мосту, да, и больше нигде нельзя переходить железнодорожные пути. Транспорт полиция нуналлы быдэ рейдъёсы потэ, уго пиналъёсты чугун сюрес магнит сямен бордаз кыске. Отысь ик катэн тӥян учыръёс но: нылпиос пилыло светофоръёсты, поезд укноосты, сюрес вылэ пӧртэм арбериосты кельто. Но полициын пусъё: чугун сюрес вылэ вуэм нылпиос нырысь ик асьсэ улонзылы кышкытлык вайо. Озьы миым Удмуртиын сизьым пиналъёс бырыны шедизы. Нош азьпалан гужем каникулъёс, соин полициын анай-атайёслы вазисько: нылпиослы одно ик валэктоно, чугун сюрес шудон инты ӧвӧл шуыса. Та нуналъёсы призывникъёс эмкомиссиез ортчыны кутскизы. Туэ тулыс призыв бергес кутскиз, ожгар частьёсы пиос инвожое гинэ вуозы. 36,4. Куртку снимай и в шестой кабинет проходи. Глазкарын эмкомиссиез куинь ёросъёсысь: Глазовысь, Ярысь, Балезиноысь пиос ортчо. Татын гинэ врачъёс пыр 900 пала призывникъёс потозы, нош оглом Удмуртиын эмэскеронъёссы 10 сюрс пол пиос ортчозы. Быръёзы 1300-зэ. 7-тӥ инвожое соос Ижкарысь призывъя пунктэ вуозы, татын кузь сюрес вылэ потон азьын коронавируслы сётон тестэз ортчозы. Туннэ Россиын кунгожез утисьлэн нуналыз. Шаерамы та праздникез 50 сюрслэсь трос улосчиосмы пусъё. Ӵапак та мында мурт границаын службазэ нуэмын. Соос пӧлын Алнаш ёросысь Байтэрекысь Виталий Тарасов но. Та воргорон Китаен кунгожез утись. Гуртаз вордскем пияш адӟиз Байкалэз, Амурез, службазэ нуиз Дальний Востокын, Благовещенскысь заставаын. Али ке но тодаз учениосы пыриськемзы. Малы ке шуоно, котькуд участоклы дыр сётэмын, кӧня минут куспын нарушителез кутыны кулэ. И туж кельше вал, куке корабльёс, прожекторъёсын, сигнальные огни кругом, заставаос, катеръёс, ваньмыз ӵош валче та ужрадэ пырисько вал. Заставаын ми улӥмы одӥг семья кадь. «Удмуртия» книга поттонни лыдӟисьёсызлы кузьым дасяз — «Дорвыжы. Удмурт эпос». Люкамын со тодмо историкен Михаил Худяковен, нош удмурт кылэ берыктэмын калык писателен Василий Ванюшевен. «Дорвыжы» книга нырысьсэ 2008-тӥ арын поттэмын вал. Тираже бырем бере сое выльысен печатлазы, таяз радэ яркытгес но буёлогес пӧрмиз, верало книга бордын ужасьёс. Синэз шумпоттэ выл бамыз но. Книгалэн нимыз воршуд пусъёсты кутыса суредамын. Книгаез лэсьтыны тыршим, одӥг ласянь со эпос, вашкала кадь, да, но со дыре ик книга туала кадь мед адӟиськоз. Ну, тазьы висъяны воксё уг луы, шуом, асьмеос потэмын вашкалаысь, вашкала выжыысьтымы, и вашкалаез шӧдӥське туала улонамы. Со, оглом вераса, удмурт калыклэн историез, со одӥг мар ке. И ваньмыз та, али мар мон верасько, со книгае кызьы ке но возьматыны тыршемын. Элькунысь йӧскалык библиотека «Дано лыдӟись» нимен пусъем муртъёсты шараяз. Оглом 39 дано лыдӟисьёс вӧзы туэ ватсаськизы на эшшо кыкез. Кинъёс соос но мар понна сётӥське дано ним, тодӥз Вероника Ваулина. Давно эта традиция вошла. Вручить знак вот такой почётного читателя. Нош йылоллы зэм но кемалась, 1969-тӥ арысен кутскон сётэмын. Бӧрысь та уж дугдытэмын вал. Нош ньыль ар талэсь азьло сое выльысь улӟытӥзы. Оглом «Дано лыдӟись» нимен йӧскалык библиотека 39 адямиез пусйиз ини. Туннэ соос пӧлы эшшо кыкез ватсаськиз на. Со Александр Лаврентьев, филологи тодосъя кандидат, Удмурт кун университетысь доцент, озьы ик Павел Орлов, история тодосъя кандидат, Лудорвай музей-заповедникысь ӧнерчи. Соос огкылысь пусъё: библиотекаен эшъяськыны кутскизы студент вакытысенызы. Азьвыл тунсыко но лыдӟымон книгаосты вузкаронъёсысь шедьтыны секыт вал. Лыдӟет юрт соослы усьтӥз тодон-валан дуннелэсь ӧсъёссэ. Али но кусыпъёссэс уг ышто, юнмато гинэ. Благодаря работе людей, благодаря коллективу, делало это место не просто складом книг, не просто книгохранилищем, да, структурированным, каталогизированным, но была удивительная атмосфера вот такого книжного братства. Книгаосын эшъяськон сяна, дано нимез нуллӥсь лыдӟисьёс библиотекалэн пӧртэм ужрадъёсаз мылысь-кыдысь пырисько. Та лыдӟиськисьёс, соос милемлы, наверно, огшоры гинэ лыдӟиськисьёс ӧвӧл, со милям туж бадӟым эшъёсмы. Кудъёсыз трос дыръёсы, котькыӵе учыръёсы соос котьку но библиотекаын. Соос пырисько пӧртэм ужрадъёсы но, соос калыкен вӧлмыто библиотекалэсь данзэ, солэсь интызэ. Та вакытэ сӥлы карон ужрад паськыт ӧз ортчы ке но, тау кылъёс чузъяськизы. Дано лыдӟисьёслэн нимъёссы йӧскалык библиотекалэн нимысьтыз книгаяз пыртэмын. Вероника Ваулина, «Иворъёс». Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциысь журналистъёс, нош выльёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ!